OmoMCA bw'ewodi ya Itibo Omosike Lameck Nyakiange Enana nigo ase entunda eyende achakire okorosigwa gwe chipara ase ewodi eyio ase rituko ria rero. Epara ekorwa Itibo gochia gosoka Kiabonyoru nigo yachakire korosigwa. Gokwana nabarari korwa ase chinsemo echio nigo omoMCA oyio aborire abanto korenda chipara buya ekero chikorosigwa buna gotaticha amakarabati ekero abekirwe gotabeka amaga y'emete ase chipara. Naboigo gotaticha emetaro na ebinto binde biria bikoirera ogosareka gwe chipara echio. Omoriki oito Fatgad Kisemba norogochi rw'ase enchera y'oboikeranu. Okoboria nigo kwabwatokirwe gochia ase abanainchi b'ewodi ya Itibo, koenekia buna inkorenda bare chipara buya, kero chiaroisigwe buna enchera eyemo y'okoenekia buna chiabeire engaki entambe chitarasareka naende buna akoerera omo MCA bwe ward eyio Omoskela Mcsquare Onyancha omanyekaine buna Enana. Omweshimiwa kabaroseirie epaara, takonya onye gokonya onye tokonyara kobeka ikarabati, rosi nonya nobotantare ogotambokera gochia kwao. Naende gikwanachire omote, abagambi ntaete bono mombwatisi na abatureti. Ntobwenereti konyora amaaga after epaara yarosigwe naende amaaga naro agoticha chikenya because tokorosia epaara eye naende mambia naende mambia ende naende tochie koirorera korosia epaara eye erinde enyare gokonya abanainchi baito. Igo abanainchi nainwe mwatwara echukumu ya oko make sure ng'a mwarendire chipaara echi togasaine kobaroseria. Eng'ana eye iga y'okorenda chipaara nigo yaeirwe chinguru nomokonyi bw'omogambi bw'esub-location ya Kenyoro, Paulo Inchobera. Ekiagera buna amang'ana e chikaunti achete, chibara chiabeire chikorosigwa chiri chiri chiria, ebara yarosigwa embe, amache aicha naende aira, naende omwaka onde naende kwanyora nere ekorosigwa. Ribaga ebi chibesa echi chigende chibwenerete kogenda gochia ase ebinto binde buna oboremi, na nyagitari, biatoka gose ne chipara chioka. Na intwe abanainchi, ebara kayarosigwe, twatema koyerenda. Ntokobeka ebinto nchera buna ekero kwanachire omote, naende gose kwamenta ebinto kwarosia obe enchera ogosoera gochia bwoo etari engiya, amache ache ebara asaria. Aya iga nigo omo MCA Enana ayakwana chingaki agendereria goikerania amagenderero ye chipara ase ewodi eyio. Chipara teri korosigwa wodi yane onye tindaika ororo ndore na egasi nigo aseine gokorwa. Rituko ria rero nacha, ase engencho nimaete abanto b'eward yane amaganeri babwate naki are. Nateba, tiga ntarere abanainchi aba iga, twatarire nabwo, twatarire epaara eye korwa Itibo Junction mpaka twaikire igaa Kiabonyaru, tokonya korigereria na ekeragita nakerokio naki kegendererete gokora emeremo. Buna mwaigwa omo omogaka oyo orwa iga akwana, ning'endererete ECD kiagetangwa, kiagachirwe, bono iga ne nerangi getigaretie, egiakenyoro kiaerire. Egiagetengereiri kiaerire, ekia nyamwanchani nkerete. So igo ntogendererete gokora emeremo yaito. Iga amagenderero ntogendererete, naende buna mwaigwa abanto baito bo bateba, bado oyore ororo nomweshimiwa Lameck Sikwei Onyancha Enana, naki mogoteba? Egati y'abanainchi b'ewodi eye iga yaitibo, nigo nabarabwo babwatoka ebirengererio biabo igoro y'amagenderero ase ewodi eyio. Inche nkoiraneria omoisimi oito Lameck Square Onyancha Enana, ase aya agaereseine gotokorera nonya chisegi chiamenta kobera ase emburi ya Nyamira, bono ngoutoka chire ntwegenete ng'a ase engaki etigarete enke, ngotabokia are amaenderero ya ewodi yaito ya Itibo, na intwe tomoiranie aenderere mpaka ase agocha gotebera ng'a ngosuka are gochia igoro, naende tomosugume rioka. Chipara echi amaene buna tore iga, konyora nkorera tore. Lakini bono ekero naende twaroche buna chiagenderere korosigwa iga, igo togogete nonya na abarwaire, onye tokobona omonto arache agotwetweke mpaka kaa torimeri getengereiri. Lakini bono ase enchera ya obuya bwa Nyasaye, na omosimi oito buna are igaa, ogenderere gotoroseria, bono abanto mbarwarete tore nabarimo nabo omonto agoika nyagetari. Chingaki echio echio nigo omosike Enana achitumeka ase okobakwanera baria baonetie chikura chiabo gochia ase chiwodi ching'ao. Abanyaruga mbaroo bachete bagachigoakera peni momanye, mbaroo mpaka bono iga bare gati yaito bantebirie batagete kogenda gochenchia. Na inwe tiga mbatebi na tiga toake esabu yaito. Itibo ne ward ere enene, lakini abanto tokeeta ake. Lakini ngaete eround eye, nabo toraikere chiward chiria chinene chinyinge chibwate abanto abange. Naende namwaigure gochia motwe nkwaigwe tore ward development fund. Iga ncha toiraneke ase obonge. Nonde bwensi otaete kogora omonto korwa itibo, tiga amokanie na egosoria eyio twayekanire. Tiga abanto batigare itibo, baake chikura ase obo, erinde barosie oborai bwabo. Inkoripotera getembe koraiga ase ewodi ya Itibo eye egotoka ime y'ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gisemba.